Assalamualaikum, selamat pagi Pak. Apakah benar ini dengan Bapak Rustin? Waalaikumsalam, iya benar. Perkenalkan, saya perawat Adiska yang akan merawat Bapak dari jam 7 sampai jam 2 nanti. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak. Apakah Bapak siap? Iya. Saya akan mencuci tangan dan mempersiapkan alat terlebih dahulu ya Pak. Iya. Permisi Pak, saya akan memposisikan Bapak untuk duduk terlebih dahulu. Iya. Permisi ya Pak. Iya. Saya akan memasangkan handuk ini terlebih dahulu ya Pak. Iya. Sini saya akan mengambilkan air hangat untuk Bapak minum terlebih dahulu ya Pak. Iya. Silakan Bapak diminum terlebih dahulu. Akan meletakkan tangan Bapak di bagian dada dan di perut ya Pak. Iya.